Хакасиядағы чайаачылар туразы чонны пазарға кӧӧктіре алып аймах марығлар иртірче. Пӱӱл ол азығ айында «Тӧреен тілім, хакас тілім» тіп, пастағы литература мариин чарлаан. Аның араласчыларына хоос сӧс устарына аймах тоғыстар чайап, 19 июньға читіре ызыбызарға киректелген. Аның хоостыра піс тоғыстар ал полғабыс. Че анзын амғы туста жюри тоғыс апарча, я, хығырып, паалапча, кем хайдағ чайаачы тоғыстар пас салған. Че чоохтирға кирек, сигіс тоғыс чыыл парған. Паза аның даа пасха прай чоохтап полбассым, я, пока тоғыс апарылча. Че прай чиңісчілерді адирбыс, я, кем пастағы орын алған. Анзы піс уже так сентябрьда. «Тӧреен тілім, хакас тілім» марығда пір ле кізі чиңіске турызар. Иң артых тоғыстың авторына ахчалығ сыйых 50 000 салковай читірілер. Амғы туста пос тілінең тоғыстар асхынах кірчелер. Омазынаң хакас кізілер орыс тілінең чайапчалар. Анаң андағ хоос произведениелер «Славяннар Испайы» марығға алылчалар. Пір айға 85 тоғыс кірді. Анаң пасха 22 июньнаң паза пір марығ пасталыбысты. Адалча ол «Минің тӧреен тілім». Аны Хакасиядағы чайаачылар туразы Национальнай политика министерствозынаң хада пірге тӱрк пічиинің кӱннеріне чарыдып, пӱӱл ікінҷі чылы иртірче. Пылтыр пастағы марығда позының узын анда 33 кізі сынап кӧрген. Олардың аразында паза улуғ даа частығ кізілер, я, 50 час ас парған кізілер араласханнар. Олардың чайаачы тоғыстары уғаа чахсы паалалғаннар, я, олар пастағы орыннар алғаннар, парох андағ кізілер, я. Че чииттер, школадағы ӱгренчеткен олғаннар, я, олар идӧк мағат араласханнар. Таныхтирға кирек, Ис пилтіріндегі школазының, ортымах школазының, я, Жигулина Мария пастағы орын алған. Чахсы чайаачы тоғыстар пас салған, жюри мағат аны паалап алған, я, паза чахсы орын пирген. «Минің тӧреен тілім» марығда 14 частығдаң сығара араласарға чарадылча. Ӱс номинация: поэзия, проза паза публицистика кӧріл парған. Марығ араласчыларына хакас тілінің чылына паза Илбек Чиңістің 75 чылына чарыдылған тоғыстарны 21 августха читіре ызыбызарға кирек. Марығ салтары ӱртӱн айының соонда иділер.